Ньурба номохторо Ньырбачаан Былыр Ньурба күөлүн кытыытыгар 40 ураһаҕа ньырбаҕаат тоҥустар олорбуттар. Кинилэр ити күөл тула бултаан-алтаан, аһаан-сиэн олорбуттара үһү. Кинилэри соҕурууттан кэлбит туматтар сэриилээбиттэр. Арай биирдэ күһүөрү ньырбаҕааттар өлөрдүү утуйа сыппыттар. Ол сыттахтарына сарсыарданан туматтар сэриилээн киирбиттэр. Ньырбаҕааттар хоһууннара сулбурута ойон туран ураһаларын сис маһын батыйаннан быһыта охсон сууллартаан баран сэриилэспитинэн барбыттар. Кыаммат оҕону-дьахтары ураһаттан таҕыстахтарына оноҕос табан өлөрүө диэн ураһаны сууллартаабыттар үһү. Унаардаах уһун күнү быһа сэрииһиттэр бэйэ-бэйэлэрин күрэхтэһэ сылдьан кыргыспыттар. Киэһээннэн ньырбаҕааттар киһилэрэ аҕыйаан, хотторон барбыттар. Туматтар улам эрдийэн, үөгүүлэрэ-хаһыылара сүрдэнэн испит. Саамай кэнники ньырбаҕааттар баһылыктара Өрөнчөй хоһуун хаалан уһуннук охсуспут. Кини саамай тиһэх ураһатын ыксатыгар кэлэн, өлөн түһээри туран аан дойдутун кытта бырастыыласпыт. Аан ийэ дойдум быраһаай, бултаан аһаабыт күөлүм быраһаай, балтым Ньырбачаан быдан дьылларга быраһаай диэн баран өлөн түспүт. Туматтар сэриилээн хоппут дьоннорун баайдарын-малларын үллэстэн, үөрэн-көтөн, кыайбыт дьон быһыытынан малааһыннаан утуйбуттар. Кинилэр кыайан-хотон, өһөх уобан, хаан салаан, үөрүү үлүскэнигэр буоланнар, суулларыллыбыт ураһа иһигэр оҥкучах баарын көрө да барбатахтар. Ол иһигэр ньырбаҕааттар баһылыктара Өрөнчөй хоһуун 12 саастаах балта Ньырбачаан саһан сыппыт. Туматтар ыраах сиртэн айаннаан кэлбит уонна күнү быһа сэриилэспит буоланнар наһаа сылайан кытаанахтык утуйбуттар, чугаһынан киһи-сүөһү суох быһыылаах диэн харабынай да туруорбатахтар. Түүн Ньырбачаан оҥкучах хаппаҕын тыаһа суох сэрэнэн аһан тахсыбыт, кини ийэтин маллаах эһэтин булан, хататы уонна кыптыыйы ылан, утуйа сытар туматтары уһугуннарбатарбын ханнык диэн тыаһа суох сыбдыйан тахсан өрүс диэки куоппут. Өрүскэ убайын туос тыыта баарын ылан ууга анньаат олорбут да өрүһү таҥнары устубутунан барбыт. Ити курдук өрүһү таҥнары үс түүннээх күнү быһа аһаабакка да, утуйбакка, сынньаммакка да устубут. Онтон олус сылайан, тыытын биэрэккэ тиксэрэн, тыаҕа тахсан отонноон уонна сугуннаан сии сатаабыт. Отон, сугун, аччыктаабыт киһи өл ылар, тотор-ханар аһылыга буолбатах, онон кини тото да аһаабатар олус сылайбыта бэрт буолан, биир тиит төрдүгэр бүк түспүт да утуйан хаалбыт. Харсыныгар күн үөһэ ойбутун кэннэ күн уотун сыралҕаныттан уһуктубута, чугастааҕы Элгээн күөлгэ араас кус саҥата салгыны сатардыбыт. Ону истэн Ньырбачаан урут дьоно-сэргэтэ баалларына кыһалҕата суох олорбутун, оччоҕо бултаан аһыылларын санаан тиит төрдүгэр умса түһэ сытан дуоһуйуор диэри уйаара-кэйээрэ суох ытаабыт. Соҕотох тулаайах кыыс ытыы муҥнана сытарын ким аһыныа баарай, арай тыытыллыбатах дьиикэй тыа баһа тыалтан суугунуура эрэ иһиллэрэ. Ол курдук ытаан-ытаан, маҕа буолан баран, Ньырбачаан ким эрэ дьөлө аспытыныы олоро биэрбит. Ити кустартан тиргэлээн сииргэ санаа көтөн түспүт. Оччотооҕу 12-лээх кыыс син балачча уһун баттахтааҕа эбитэ үһү. Онтуттан хас да сүүмэҕи кыптыыйынан быһа кырыйан ылбыт. Ол сүүмэхтэрин туһах хататтан хататтаан баран кыптыыйынан тоҥуу тэптиргэ мас быһаттаан туһах иитэлээн кэбиспит. Тиргэтин сарсыардааҥҥа дылы кэтэһэн, ол күн отонноон, сугуннаан сиэн өрөөбүт. Сарсыарда туран, туһахтарын көрөн, 5-6 кус иҥнибитин ылан наһаа үөрбүт. Туһахтарын хат иитэлээн кэбиһэн баран, кустарын үргэтэлээн, хататынан уот саҕан кулуһун оттунан, кустарын үөлэн дьэ тото аһаабыт. Ити курдук 4-5 хонукка туһахтаан, сиириттэн ордорунан үөлэн хаһааммыт. Онтон туһахтарын эһитэлээн ылан баран, үөлүнэн хаһааммыт кустарын тыытыгар ууран, эмиэ сүүрүк хоту устубут. Ити курдук ыһыга бүтүөр диэри баран испит. Ол гынан баран төһө да аччыктаатар, сылайдар, тохтооботох, устан испит. Таттарбыт курдук айаннаан Бүлүү төрдүгэр тиийэн кэлбит. Өрүс кумаҕар киһи суола баарын көрбүт. Дьэ, ону көрөн баран, төрөөн баран хаһан да үөрбэтэҕин үөрбүт. Оччотооҕу киһи сүөһү тэпсибэтэх, суол-иис тахсыбатах кэмигэр били киһи сылдьан чээччэйбит суолун эндэтиэ дуо, суоллаан, өрүстэн үс биэрэстэ холобурдаах төгүрүк алааска көтөн түспүт. Алаас арҕаа өттүгэр биир хатырык ураһа турарын көрбүт. Оччотооҕу аҕа ууһунан кыргыһар сахха билбэт-көрбөт сиргэ кэлэн туох-ханнык дьоҥҥо түбэһиэҕэ ким билиэй. Баҕар, өлөрөн да кэбиһиэхтэрин сөптөөҕө, ол гынан баран соҕотох, тулаайах кыыс ханна барыай? Ураһаҕа киирбитэ, хаар маҥан баттахтаах оҕонньордоох эмээхсин олороллор эбит. Оҕонньордоох эмээхсин кыыс киирбитигэр наһаа соһуйбуттар. Онтон дьэ билсэн, тыл-тылларын кыайан өйдөспөккө илиилэрин, атахтарын көмөлөһүннэрэн кэпсэппиттэр. Хата, Ньырбачаан дьолугар бу саха оҕонньордоох эмээхсинэ оҕолоро суох эбит. Онон кинилэргэ көмөлөһөн, кыыс буолан хаалбыт. Манна 2 сыл олорбут. Ити кэмҥэ Тыгын саҥа аатыран эрэр кэмэ эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи үс Бүлүү төрдүгэр тиийэ бултаан-алтаан, дьонуттан-сэргэтиттэн былдьыыр-талыыр тэҥэ бэлэх ылаттаан иһэн, бу оҕонньордоох эмээхсини көрө, таарыйан ааһар идэлээх эбит. Ол курдук биирдэ күһүөрү соҕус Тыгын оҕонньордоох эмээхсин олорор сирдэригэр кэлэн атыттан түспэккэ эрэ батыйатынан ураһаны тоҥсуйбут. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин тахсан Тыгыны кытта кэпсэппиттэр. Ити кэмҥэ Ньырбачаан ураһаттан тахсан кэпсэтиини иһиллээн турбут. Ону Тыгын хараҕын кырыытынан хатыы көрөн, «Бу хантан үчүгэй баайы кыыстанан хааллыгыт?» диэн ыйыппыт. Онуоха оҕонньор «Тыллаах оҕо, бэйэтин кытта кэпсэтиий» диэбит. Тыгын Ньырбачаантан хантан кэлбитин туох дьоннооҕун сиһилии ыйыппыт. Кыыс сэрииттэн куотан кэлбитин кистээн, ханнык эрэ ойуун убайыгар олордоҕуна, атын ойуун абааһыта кинини сиэбитин кэпсээбит. Ол иһин кини атах балай баран бу оҕонньордоох эмээхсини булан олохсуйбутун туһунан ымыйалаан кэпсээбит. Тыгын кэпсэтэн баран айанныы турбут. Ити кэнниттэн ситэ биир ый ааспатах. Тыгын эргийэн кэлэн оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ кыыскытын ыла кэллим. Биэрдэргит да ылабын, биэрбэтэргит да ылабын диэбит. Оҕонньордоох эмээхсин утарылаһыахтара дуо, оттон ыллаҕыҥ дии дэспиттэр. Ол илдьэн Ньырбачааны кырдьаҕас аҕатыгар Сата баайга одьулуун ойоҕунан биэрбитэ үһү. Ньырбачаан Тыгын аҕатыттан үс уолу төрөппүт. Бастакыта Ырыа Быргыҥа, иккиһэ Тойук Булгудах, саамай кэнники үһүс уол Босхоҥ Бэлгэтий диэн эбиттэрэ үһү. Кэнники уол 9 сааһын туолуор дылы суорҕаҥҥа тэллэххэ босхоҥноон сыппыт. Сата баай бастакы уола Ырыа Быркыҥнай ойохтоммутун кэннэ маҥнайгы ойоҕуттан уола Тыгын олорор сириттэн тэйиччи көһөн олорбут. Кини кэргэнинээн наһаа эйэлээхтик олорбуттар. Уолаттар бууттарын этэ буһан, систэрин этэ ситэн, сүрдээх баһый, күүстээх дьоннор буолбуттар. Кинилэр үрдүлэринэн хара турааҕы быһа көтүппэт, аллараанан сур күүдэҕи быһа сүүрдүбэт, хара тыа үрүҥ хара түүлээҕин иннилэригэр-кэннилэригэр сүгэн-көтөҕөн кэлэр талыы булчут аатырбыттар. Ити курдук, бэрт үчүгэйдик олорон биир киэһэ Сата баай кэргэнигэр эппит: «Өлөрүм буолла, өллөхпүнэ бу олорор алааһым булгунньаҕын үрдүгэр таһааран көмөн кэбиһээриҥ, аһыйан ытыы-сотуу сонуу олороойоҕун, уолаттарыҥ киһи буоллулар, ийэлэрин бултаан-алтаан аһатыахтара» диэбит. Оҕонньор аҕыйах хонон баран өлөн хаалбыт, кини кэриэһин эппитин курдук уолаттар аҕаларын харайан кэбиспиттэр. Онтон Ньырбачаан оҕону, урууну төрөппүт оҕонньорун аһыйан, элбэхтик ытаабыт, сонообут. Онтон уолаттар ийэлэригэр аҕаларын сот суохтаппатахтар, кинилэр арааһы бултаан аҕалан ийэлэрин кытта бэрт үчүгэйдик олорбуттар. Биирдэ уолаттар сары өлөрөн кэлбиттэр, ол кинилэргэ наһаа күндү булт эбитэ үһү. Оччолорго сар куурсуна охтоох саа оноҕоһугар кыбытарга наһаа наадалаах эбит. Оннук түүлээх оноҕос халайымтыата суох, табыгас буолар эбит. Уолаттар ол сардарын тириитин сүлэн, ураһаларын үрдүгэр ураҕаска ыйаан кэбиспиттэр. Биир күн Тыгын идэтинэн бырааттарын көрө кэпсэтэ кэлбит. Бырааттара кини кэлэригэр уолдьах баар буолан биэрбиттэр. Тыгын атыттан түспэккэ эрэ уолуттары үөгүлээн ылбыт. Бырааттара ураһа иһиттэн ойуоккалаһан тахсыбыттар. Тыгын кыратык ону-маны кэпсэтэ түһээт, бырааттарыттан сар тириитин көрдөөбүт. Кэбис, баар эрэ булпут бастыҥын аһыйабыт, эн онно-манна ыраах тэлэһийэ сылдьар киһи маннааҕар буолуох сар тириитин булуоҥ диэн уолаттар харыһыйбыттар. Баар-суох тойон убай убайгытыттан биир сар тириитин харыһыйа турар сирэйгит дуо, сааппаккыт даҕаны диэбит да, Тыгын батыйатынан ураҕас төрдүн быһа охсубут. Ураҕас охтон истэҕинэ хабан ылан сар тириитин сулба охсон ылбыт. Бырааттара сардарын тириитин былдьаһан барбыттар. Икки уол ат тэһиинигэр түспүттэр, онтон ырыа быркыҥа Тыгын илиититтэн сар тириитин былдьаспыт. Тыгын бастаан оонньообут курдук батыйаннан уолаттары сыыһа-халты охсуталыы олорбут. Ону уолаттар аһаран биэрэн испиттэр, устунан кыыһыран, кырдьык батыйаннан сырбаталаан барбыт. Онуоха дьэ бырааттара эмиэ кыыһырбыттар. Ол сылдьан ырыа быркыҥаа Тыгын сирэйин ытыһын кырыытынан быһа охсон кэбиспит. Убайдара тохтуу түһээт сирэйин хаптан ылбыт, ытыһыгар субай хаана сыстыбыт. Ону көрөн хаана дьэптис гына түспүт. Сар тириитин сиргэ тар гына быраҕаат, бэйи, тохтооҥ нохолоор, бачча буолуохпар дылы уһун илиилээх охсон, мин диэтэх киһиттэн хаан, хаан таһаарбыт суоҕа, ол аатыгар бүгүҥҥү күҥҥэ туох ааттаах күнү үөскээбит эбитэ буолла? Бэйэлээх бэйэм бырааттарым хааммын көрдүлэр. Ити буоллаҕына, иэстэстэхпит буоллун. Аны үс хонугунан сэриигитин бэлэмнээн олорооруҥ, мин сэриилии кэлиэм. Онно хайабытыттан хаан тахсарын көрүөхпүт диэбит да, батыйатын тас иэнинэн атын самыыта охсубут да тэбиннэрэн хаалбыт. Бырааттыылар ити хабыр кэпсэтии туһунан ураһаҕа киирэн дьонноругар кэпсээбиттэр. Итини истэн олорбут Быркыҥаа ойоҕо эчи иэдээн да буолар эбит, Тыгын арааһа бэйэтин өһөхтөөх хара санаатын мөлтөтүө суоҕа, онон эһигини кэлэн өлөртүөҕэ, биһиги эрдэтинэ кыйаарга күрээбиппит быдан ордук диэн тыл кыбыппыт. Ол кэмҥэ Бүлүүнү кыйаар диэн ааттыыллара үһү. Кырдьык, Тыгын сүгүн олордуо суоҕа, онон күрүөх суохха наада. Мин төрөөбүт дойдум мантан тус арҕаа диэки буолуохтаах. Оҕо сылдьан Бүлүү өрүһү таҥнары устан кэлэн, бу Өлүөнэни өрө барбытым. Онон бу туһунан быһа бардахха курдат буолуон сөп. Онно бэрт бултаах-астаах дойду этэ. Чэ, олорумаҥ, түргэнник аты тутаттаан күрүү туруоҥ диэн ийэлэрэ Ньырбачаан сүбэлээбит. Уолаттар ийэлэрин сүбэтин ылынан, сулбу-халбы хомунан Бүлүү диэки күрээбиттэр. Үс хонон баран Тыгын бэйэтин сэриитинэн тиийэн кэлэн көрбүтэ бырааттара күрээбит этилэр. Сүөһүлээх-астаах дьон ханна ырааппыттар үһү, ситэ кэбэн ылан өлөртөөн кэбиһиэҕим диэбитэ Тыгын атын быһа биэрэн суол, суоллаан барбыт. Ынах, сылгы сүөһүлээх көс дьон айаннаабыт суолларын эндэппэккэ суоллаан, иккис күннэригэр биир киэҥ толооҥҥо ситэ баттаабыттар. Ытыалаһыы буолбут. Ньырбачаан эмээхсин уолаттара биир да окко таптарбатахтара үһү. Хата кинилэр ыттахтарын аайы Тыгын дьонун бааһырдан эбэтэр өлөрөн испиттэр. Онон Тыгын сэриитин үксүн кыртаран баран аны иккиһин халыҥ сэриибин аҕалыам, онон манна сэк курдук сэрэнэн, ох курдук оҥостон олорооруҥ диэн хаһыытаан этээт төннүбүт. Бырааттыылар кини икки сэриигэ кэлэн көһүппэтэхтэр, айаннаабыттарын курдук айанныы турбуттар. Арай биир туруору сыырдаах үрэҕи кэһэрдээн тахсан баран тохтоон сынньаммыттар, сүөһүлэрин аһаппыттар. Ити кэмҥэ босхоҥ бэлгэтии охтоох саатын ылан, кулгааҕын эминньэҕэр дылы иэмэх курдук тардан баран, биир оноҕоһу суон баҕайы Баай тиит төрдүгэр батары ыппыт уонна ылгын чыкыйатын быһаҕынан хайа анньан хааннаан баран оноҕос төрдүн хаанынан аҕаабыт. Сынньанан, сүөһүлэрин хабыалата түһэн баран, айаннарыгар турбуттар, Тыгын бырааттарын тоҥ суолларын тордоон, суоллаан иһэн, били үрэҕи туораан, сүөһүлэрин аһаппыт сирдэрин сирийэн көрбүт. Онтон тиит төрдүгэр биир оноҕос батары ытыллан, хаанынан аҕанан турарын көрө түспүт. Ону өр баҕайы одуулаан турбахтаан баран, арааһа, биһи мантан төннүүһүкпүт, бу сүгүн дьүгээр буолбат дьону батыһан иһэбит быһыылаах. Ити хааннаһар буоллаххытына хааннаһыахпыт диэн бэлиэ кээспиттэр диэбит. Онон Тыгын бэйэтин сэриитинэн ити үрэхтэн төннүбүтэ үһү. Ньурбачаан уолаттара Бүлүүгэ тиийэн кэлэн Ньурбаҕа тохтообуттар. Ньурба тулатыгар били ньырбаҕааттары кыргыбыт туматтары сэриилээн кыайбыттар, өлөрөрүн өлөрөн, куоттарарын куоттаран баран баайдарын малларын бас билэн олохсуйбуттара үһү. Манна кэлэн бырааттыылар тумат кыргыттарын ойох ылыталаабыттар. Икки быраат Босхоҥ Бэлгэтии уонна Тойук Булгутах Бүлүүнү өрө Сунтаар диэки күөллэр кытыыларыгар көспүттэр. Онтон Ырыа Быркыҥа Чаппанда тулатынааҕы сиргэ бултаан-алтаан аһаан олорбут. Ийэлэрэ кырдьан өлбүт, өлбүтүн кэннэ кини аатын билигин да кини аатынан ааттанан Ньурбачаан күөлгэ иҥэрбиттэр. Онтон Ырыа Быркыҥа хас да ойохтон үгүс оҕону төрөппүт, Тумат кыыһа кэргэниттэн Таркаайы, Омолдоон диэн уолаттар төрөөбүттэрэ эбитэ үһү.